Pada tahun 1885, orang di New York sudah kenal orang Melayu. Mereka panggil orang Melayu Sea Nomads. Takkan Melayu hilang di bumi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana nih kabar teman-teman? Semua sehat ya? Alhamdulillah, semoga sehat ya. Pak cik, mak cik, tuan-tuan, puan-puan, datuk datin, kakak, adik semua kan. Terima kasih banyak dah tengok, dah klik video ni kan. Terima kasih, kita tengok dari awal sampai akhir supaya kita ni dapat informasi yang baik macam tu guys ya. Dan juga buat kawan-kawan yang nak belanja, boleh belanja melalui link yang ada di videonya Cak Mujib ni. Nah, kawan-kawan kat Malaysia tu kan, ada keperluan nak belanja online kan, kliklah dulu linknya, lepas tu carilah barang apa-apa pecah belah ke, Milo ke apa semua, boleh kawan-kawan cari kat situ. Jadi jom kita simak videonya guys, let's go. Orang British buat kesilapan bila mereka mula-mula datang. Mereka ingat orang Melayu dari dulu lagi adalah petani. Bukan. Orang Melayu itu adalah pedagang. Pedagang. Mereka duduk di kawasan pantai. Pada tahun 1885, orang di New York sudah kenal orang Melayu. Mereka panggil orang Melayu Sea Nomads. Mereka sudah sampai ke situ dan sampai ke Madagaskar di Afrika. Okey. Kerana perdagangan itu bahasa Melayu kemudian begitu berpengaruh. Okey. Sehingga bila Indonesia masa itu Hindia Timur dipanggil, Hindia Timur. ingin mencari bahasa kebangsaan, walaupun penduduk di situ kebanyakannya orang Jawa, mereka pilih bahasa Melayu sebagai bahasa Indonesia. Sebab orang Melayu Akarnya ya. sudah biasa merantau. Tapi mulai lebih kurang pertengahan abad ke-19 dengan beransur-ansur orang Melayu berpindah ke kawasan ke dalam. Okey. Jadi dan bagi orang Melayu juga, tebing kanan dan kiri tak sama dengan buku geografi kita. Geografi itu menghilir kanan kiri. Bagi orang Melayu mengulur kanan kiri. Macam di Perak adalah beberapa tempat tu diberi nama kanan kiri ya. Kalau kita tak faham ini tak sama dengan buku sejarah, buku geografi itu. Okey. Kita boleh buat silap nak pergi ke apa saya selalu botol kanan botol kiri, nak pergi botol kanan pergi botol kiri. Mengulur kanan kiri. Dan di Kuala Lumpur, di Sungai Kelang ini, orang Melayu dapat menguasai perdagangan sepanjang sungai sehingga kereta api dan kereta api disiapkan. Kemudian kereta api merosakkan penghidupan orang Melayu. Okey. Dulu pedagang ya, di laut, kemudian kalah pada kapal api, masuk ke sungai, kemudian datang kereta api, sungai pun hilang. Iya. Jadi kalau kita belajar sejarah, kita fahamlah apa sudah berlaku. Bani Jawi, bangsa Melayu, bangsa berdaulat. Oke guys, menarik ini guys ya. Ternyata orang Melayu dulu itu adalah pedagang di mana-mana dan kemana-mana gitu kan. Dan iya benar, kalau bahasa Melayu sudah mendunia waktu itu, maka ya banyak orang kenal dengan bahasa Melayu itu sendiri guys. Masya Allah, tabarakallah. Terbaiklah kalau kita tengok ya guys ya. 1517 dia jadi khalifah di sana.
dia iktiraf Raja Melaka sebagai Khalifah Timur. Okey. Duit-duit selepas 1517, minggu depan saya akan bawa ke Masjid Asana. Mari tengok. Tulis tu duit dia Khalifatul Mukmin. Kita bukan reka cerita Khalifatul Mukmin. Sebab sini khalifah bagi orang timur. Dan memang Melaka dan Johor waktu tu, maksudnya berundur ke Johor, waktu tu tak adalah Malaysia lagi, semua adalah tanah Melayu kan. Okey. Menjadi pusat kepada penyebaran Islam sampai ke Brunei, sampai pergi ke maksudnya tanah-tanah Sulawesi, sampai pergi ke tanah-tanah Mindanao, Maguindanao, bla bla Sulu saja dan sebagainya. Lepas tu kita Khalifatul Mukmin. Khalifatul Kan? Mukmin. Minggu depan saya akan bawa contoh duit. Dekat saya rasa dia bawa contoh dia. Pergi ambil yang kertas tu. Kertas tu. Kan? Cuba kan ambil. Nanti saya tunjukkan. Nanti tuan boleh bilik. Masya Allah. Ya, Ustaz Muhammad ni kan. Ni kita buat bukti. Alright, jadi memang dari dulu ya guys ya, bangsa Melayu ataupun orang-orang yang ada di Malaysia terutamanya itu memang sudah terkenal ya. Dan apa ya guys ya, di Timur Tengah pun mereka sudah diiktiraf seperti itu. Masya Allah, tabarakallah. Jadi kalau kita tengok ya, sejarahnya itu mungkin banyak yang diselewengkan gitu, sehingga kita ya ataupun kalian semua yang tinggal di sana itu nggak tahu sejarah aslinya gitu, kemakan oleh sejarah-sejarah yang dibuat oleh British gitu loh guys ya. Oke, kita coba tengok lagi nih guys ya. British ini bumi yang paling kaya yang dia pernah temui. Di mana-mana saja dia jajah. Ini bumi paling kaya. Di Gemas ada gold emas. Oke. Gemas itu gold emas. Oh, gold emas. Gua emas. Gua emas. Yang British dapat emas bertimbun-timbun daripada Gemas. Oh. Dia buat jalan kereta api, simpangannya di Gemas untuk angkut emas. Orang Melayu tak tahu sampai hari ini. Masya Allah. Kemudian datang Portugis cari emas, bawa balik ke Portugis, emas, emas. Belanda datang, mereka berperang di Gemas, mereka bawa balik emas ke Belanda. Bila British datang, British korek sampai ke Gunung Ledang, orang Melayu tak tahu sampai hari ini. Ya Allah, tak tahu guys. Bila Jepun datang, Jepun korek lagi sebab banyaknya, bawa balik ke Jepun, sampai tengah jalan, Jepun kalah, dia tinggal emas ini kat Kuantan. Orang cari sampai sekarang tak jumpa. Sampai sekarang pun. Kita kaya tuan-tuan. Nah, orang Melayu itu kaya, ya. Dan sampai sekarang orang Melayu tak tahu. Ya bisa jadi kan sekarang sudah dipegang oleh pemerintah gitu kan. Setidaknya berarti kan penjajah-penjajah itu tahu bagaimana kekayaan daripada orang Melayu, guys. Allah. Memang dari dulu berarti kan. Maksudnya orang-orang Melayu ini memang sudah terkenal sejak dulu ya kan. Dan ketika tahu para penjajah, maka mereka datang untuk merampas ataupun mengambil emas-emasnya itu. Allah. Saya pernah cerita kat ceramah saya, orang Melayu, ini bukan sebab kita Melayu kita berklaim. Orang Melayu ini terkenal dengan berani. Satu-satunya bangsa British kaji, dalam diri orang Melayu ni dia ada amok. Amok ni mana berani Amok ni bukan bini kita mengamuk. Kan? Bani pigang bani itu mengamuk. Amok ni sampai satu stage dia hilang rasa takut. Itu ada kat dalam darah orang Melayu. Orang Melayu. Kan? Dia ada amuk. Kan? Orang Melayu ni lembut tapi satu stage dia tak ada takut dah. Ni bukan kita claim tau. Ni kajian British pun. Tuan-tuan, perkataan amok dalam dictionary British pun berasal daripada bahasa Melayu. Amok pun. Kan? Sebab dia kata orang Melayu ni, sebab tu orang Melayu ni dia buat perjanjian, dia tipu sana tipu sini apa semua, dia tak betul-betul sampai satu tahap tu. Ini ada kat kita. Takkan Melayu hilang di bumi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yang ada harta buat tahfiz Quran, anak-anak menghafaz Quran. Walaupun dia menghafaz Quran, pencak silat jangan sampai tinggal. Badannya sehat, otaknya sehat, mulutnya baca Quran, dia tak diganggu orang, kerisnya melintang, tanjak di kepala, mulutnya membacakan ayat dan hadis. Sekali layar terkembang, surut untuk berpantang, takkan Melayu hilang di bumi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bukan berarti bila kita dah Islam kita menghilangkan Melayu.
Iya. Orang tetap Islam. Kalau kita pakai tanjak bukan berarti kita tak Islam. Betul. Kalau kita guna keris bukan berarti kita tak Islam. Kalau kita pakai baju Melayu bukan berarti kita hilangkan Islam. Apa yang bercanggah dengan Islam? Tak ada. Aurat tertutup. Dari ujung pusat sampai ujung lutut tertutup. Jadi Ustaz Samad kalau sembayang esok pakai tanjak, pakai baju Melayu sah, tak salah. Sah lah. Tapi ini masalah pantas, layak atau tak layak. Andai malam ni saya datang pakai jaket, pakai celana jeans luar, pakai helmet, lalu saya katakan, "Hai guys." Hai guys. Tak ada salah. Iya. Sebab ini menutup aurat. Tapi yang jadi masalah adalah layak atau tak layak, sesuai atau tak sesuai. Jadi ada tempat, ada masa, ada momen. Pada malam hari ini kita guna baju Melayu, tak melepaskan keislaman kita. Tapi bila kita berislam, bukan berarti kita kehilangan Melayu. Saya bukan orang Melayu Ustaz, saya orang Jawa, saya orang Bugis, saya orang Minangkabau. Di mana kita duduk, di mana kita tinggal, maka sesungguhnya kita adalah bangsa besar, bangsa Melayu. Maka kita akan menyampaikan ini ke anak cucu keturunan kita. Sampai bila? Sampai Allah mewariskan alam dunia kepada mereka semuanya. Allah. Masya Allah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ilahil ham. Oke guys, sudah selesai dan itulah tadi sejarah Malaysia yang istilahnya lebih ke Melayu lah, seperti itu teman-teman sekalian. Dan mungkin teman-teman yang belum tahu akan video ini ataupun tentang fakta-fakta yang disebutkan oleh sejarawan tadi ya guys ya. Dan Ustadz Muhammad Alamin, Ustadz Abdul Somad juga mengatakan bahwasannya takkan Melayu hilang ya di bumi seperti itu guys ya. Karena kenapa? Ya memang dari dulunya ternyata Melayu itu kental seperti itu ya guys ya. Masya Allah, tabarakallah. Jangan risau Ustaz, ramai orang Johor berasal daripada Riau. Woi, Indonesia, Malaysia, ya kan, selalu bersama. Sebab saya orang Jawa yang mencari rezeki di bumi Malaysia. Terbaik katanya. Wakil kami anak Melayu Batubara. Masya Allah. Salam tanah Sumatera, tanah Melayu. Saya Melayu Patani Thailand. Kalau digabung banyak banget guys. Bangsa Melayu adalah bangsa yang besar yang akan menjadi yang akan tetapi terpisah di berbagai negara ya, karena penjajah itu sendiri. Berarti kalau kita tidak dipisahkan oleh penjajah, maka kita sangat besar dan kita bisa ya menguasai guys, menguasai dan mendominasi gitu kan di negara-negara lainnya gitu, karena kita adalah bangsa yang besar, bangsa yang tidak istilahnya apa ya, ciut gitu, karena kita punya sifat yang mantap gitu loh guys ya, yang mana nenek moyang kita punya istilahnya sejarah bahwasanya orang Melayu adalah ada kata Ustaz Muhammad Alamin adalah amuk seperti itu. Dan juga istilahnya berani mati seperti itu ya guys ya. Makanya penjajah ini memecah belah kita sehingga kita menjadi orang yang lemah nantinya gitu. Makanya dengan belajar sejarah ini kita tetap semangat dan kuat gitu dalam menyongsong kesatuan dan persatuan ya guys ya. Oke, mungkin itu dulu videonya. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Buat teman-teman semua, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe guys ya. Buat teman-teman yang sudah dukung terus channel ini, terima kasih banyak. Saya pamit undur diri, apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.